Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫулсерен пирӗн республикӑра «Хӗрарӑм-лидер» конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал тахҫантанпах кӗтнӗ уяв оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Чи пултаруллӑ та ҫепӗҫ хӗрарӑмсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ача садӗнче тӑрӑшакансем, ҫемье ӗҫне ертсе пыракансем, бухгалтерсем, предпринимательсем, ертӳҫӗсем. Яваплӑха туйса хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑранах кунта пухӑннисене паянхи хӗрарӑм лидерӗсем теҫҫӗ. 16-мӗш хут иртекен «Хӗрарӑм-лидер» конкурса хутшӑнакансем ытти ҫулхи пекех кӑҫал та чылайӑн пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ асӑннӑ конкурса хутшӑнакансене саламланӑ май ҫемье вучахне упраса ачасене тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑратма кирлӗ майсем туса парасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине асӑнчӗ. Кӑҫал ҫеҫ 10 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Ҫитес ҫулсенче вӗсен шучӗ тата та ӳсмелле терӗ вӑл. Кунта пуҫтарӑннисене вара ертсе пыракан коллективсене ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхилле тӑватӑ номинацире палӑртрӗҫ. Чи ӑста та пултаруллӑ ертӳҫӗ ятне тивӗҫекенӗ Шупашкарти 24-мӗш шкулта 15 ҫул ытла директорта тӑрӑшакан Луиза Иванова пулчӗ. Пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илесси уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫак вӑхӑтра эпӗ 2006-мӗш ҫулта тоже ҫакӑн пек конкурсра хутшӑннӑччӗ. Ун чухне эпӗ номинацинче «Сердце отдаю», ну, хамӑн чӗрине ачасене парап номинацинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Паян кӑҫалхи ҫулхи конкурс тата пысӑкрах ҫӗнтерӳ пачӗ мана. Ертӳҫӗ мӗнле пулмалла? Пулмалла тӗрӗслӗхпе улшӑнса тӑмалла. Ну, ӗҫлемелле, вӑя парса ӗҫлемелле, ҫитӗнӳшӗн тӑрӑшмалла, ачасене юратмалла. Паллах, ку пӗччен тунӑ ӗҫ мар. Конкурсра мала тухма мана пӗрле ӗҫлекенсем чылай пулӑшрӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене тав сӑмахӗ калатӑп. Малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме тӗллев лартатӑп, палӑртрӗ ҫулталӑкри чи ӑста хӗрарӑм-ертӳҫӗ Луиза Иванова.